السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد على قناتكم كليتي. اليوم ان شاء الله غادي نكملوا سلسلة شروحات le module économie monétaire et financière. في la première vidéo كنا هضرنا على la définition de la monnaie، عرفناها على انها le moyen de paiement accepté généralement en paiement des biens et services. هضرنا على la définition ديال François Perroux وكيفاش عرف la monnaie على انها un moyen de paiement indéterminé، général et immédiat. كنا هضرنا aussi على les fonctions de la monnaie اللي هما ثلاثه: réserve de valeur، intermédiaire dans les échanges et unité de compte. هضرنا aussi على l'évolution historique de la monnaie وكيفاش انتقلنا من la monnaie de troc اللي كانت كت représenter لنا بزاف ديال les inconvénients، منهم l'absence de notion de stockage، la double coïncidence des besoins، ودزنا la monnaie، le système monétaire اللي كيعتمد على la monnaie métallique و les billets de banque. دابا غادي ندوزو la section 3 وغادي نشوفو les différentes formes de la monnaie. La monnaie كاينه في بزاف ديال الاشكال. اول واحد la monnaie fiduciaire. شنو كنقصدو ب la monnaie fiduciaire؟ هما les billets de banque plus les pièces. Les billets de banque هما الاوراق البنكيه، مثلا 200 درهم، 50 درهم، 20 درهم، هادو ce sont des billets de banque. و les pièces هما les pièces métalliques، دوك العملات، دوك اللي كيكونوا بحال 10 دراهم، بحال 5 دراهم، بحال 2 دراهم، بحال درهم، هادو ce sont des pièces. Donc les pièces plus les billets كيساويو لنا la monnaie fiduciaire qui est émise par la banque centrale. هاد النوع ديال la monnaie عندها émetteur واحد، émetteur واحد، واحد l'institution، بحال مثلا في المغرب هي اللي تقدر تنتج لينا هاد les billets وهاد les pièces، اللي هي la banque centrale. حتى institution اخرى ما تقدر دير les billets و les pièces. Remarque, la valeur revient à la confiance et non pas par la convertibilité. La valeur ديال les pièces و les billets اللي كتكون فيهم، مثلا 200 درهم كتكون مكتوب فيها 200 درهم، ولكن هي ما كتسواش 200 درهم، حيت la valeur اللي عندها ماشي liée au cycle de production ولا le cycle de production ولا l'utilité ديالها، mais liée à la confiance اللي كنديرو حنا في la banque centrale. شنو كنقصدو ب le cycle de production هنايا؟ ان باش نصنعو ديك 200 درهم ماشي كانوا عندنا des charges و des coûts ديال 200 درهم ولا ديال 150 وزدنا 50 درهم اللي هو ال bénéfice ولا شي حاجه. Non، 200 درهم la valeur ديالها كنعطيوها لها من la confiance ديالها، la confiance ديالنا في l'émetteur ديالها اللي هي la banque centrale ولا généralement l'État. Mais كاينين des biens اخرين اللي كتكون la valeur ديالهم intrinsèque، مثلا الذهب. الذهب الا قلنا واحد الغرام ديال الذهب راه كيساوي 6000 ريال، فراه vraiment كيساوي 6000 ريال، حيت باش ننتجوه استهلكنا des coûts، des charges. نتمنى تكون وصلت لكم l'idée ديال هاد la non convertibilité et la valeur revient de la confiance. ندوزو دابا la monnaie scripturale. La monnaie scripturale est représentée par des écritures des comptes des banques, autrement dit regroupe l'ensemble des dépôts à vie qui sont immédiatement disponibles. شنو هي la monnaie scripturale؟ هما دوك les écritures اللي كيكونوا في البنكه. مثلا انت عندك واحد le compte bancaire في ال BMCE فيه 10000 درهم، فراه هذيك غير écriture، ترى 10000 درهم ما كايناش في البنكه، كاينه غير عندهم واحد l'écriture فيها 10000 درهم. هادي راه monnaie scripturale. وفاش كتسمع monnaie scripturale فهي dépôt à vie، والعكس صحيح، dépôt à vie هي la monnaie scripturale. خاصكم تردوا البال لهاد السميات هادو، تعرفوا باللي كل حاجة شنو السمية الاخرى اللي عندها. مثلا la monnaie fiduciaire، باش تسمع la monnaie fiduciaire فراه هما les billets و les pièces، حيت تقدر في un exercice ما غاديش يقول لك la monnaie fiduciaire est égale tel tel tel، يعطيك غير les billets وانت خاصك تستنتج انها راه هي la monnaie fiduciaire ولا العكس. ونفس الشيء بالنسبة la monnaie scripturale، فراه ماشي ضروري يعطيك la monnaie scripturale باش تعرف انهم هما دوك les écritures de compte، يقدروا يعطوك dépôt à vie وخاصك تستنتج بانها هي راه هي la monnaie scripturale. دابا ندوزو les moyens qui permettent sa circulation. كيفاش هاد la monnaie scripturale كدور في l'économie؟ بحال دابا la monnaie fiduciaire اللي هما les billets ولا les pièces كي circulaو في l'économie بينا حنايا. كتكون باغي تخلص شي حاجة كتخلصها ب 200 درهم، داك الشخص اللي خلصتيه كيعاود يخلص واحد اخر كيعطيه ديك 200 درهم، وهكا ديك 200 درهم كتبقى تدور وكدير وكتحقق بزاف des opérations. La monnaie scripturale non، عندها les moyens ديالها باش كت circula اللي هما la carte bancaire، le chèque. Le chèque راه كلشي عارفو، اللي هو un moyen de paiement immédiat، le virement bancaire اللي هو فاش كتهز الفلوس من compte ل compte ولا من compte l'étranger ولا لبلاصه اخرى، l'avis de prélèvement. اللي l'avis de prélèvement كاين عندنا l'avis de prélèvement, l'exemple ديالو هو le prélèvement من le salaire اللي كديرو l'État. L'État باش كتهز لك l'impôt, بحال دابا en tant que salarié كتهز لك واحد l'impôt اللي سميتو l'IR. هذاك l'IR كتهزو من la source اللي من le revenu. فاش كيخرج لك le revenu كتهز هي le montant d'impôt ديالها, وفي التالي نتايا ديال الشهر كيوصلك داك l'avis de prélèvement باللي راه تهزو لك الفلوس من ال compte ديالك وها فين تعطاو وها فين تعطاو. دابا ندوزو la monnaie internationale اللي غادي نعرفوها. Il s'agit d'une monnaie puissante, devise qui est utilisée par les résidents de pays autres que les pays émetteurs. Donc la monnaie internationale هي واحد la monnaie اللي كتستعمل من طرف المقيمين والغير مقيمين في دول اخرى. مثلا الاورو والدولار, الاورو والدولار كنستعملوهم واخا حنا ماشي, مثلا الدولار راه ديال الميريكان, l'émetteur ديالو هو ميريكان, ولكن كنستعملو حنايا المغاربه الا مشينا للصين, الا مشينا لفرنسا, الا مشينا للدول اخرى نقدروا نستعملوه. Donc هذا هي la monnaie internationale. La monnaie internationale ماشي هي la monnaie étrangère, خاصكم تفرقوا بيناتهم. بحال دابا الدينار الجزائري ماشي monnaie internationale حيت كيتستعمل غير في الجزائر. الدرهم المغربي ماشي monnaie internationale حيت كيتستعمل غير في المغرب. باش يكون واحد la monnaie تكون monnaie internationale واللي كنقولوا لها devise, خاصها تكون كتستعمل من طرف مقيمين اخرين من غير المقيمين ديال الدوله اللي صنعت ديك العمله. ندوزو دابا la quatrième forme اللي هي le crypto-monnaie. Le crypto-monnaie est une forme de monnaie numérique qui utilise la cryptographie pour sécuriser et vérifier les transactions ainsi que pour contrôler la création de nouvelles unités de cette monnaie. Contrairement aux monnaies traditionnelles émises par les gouvernements, les crypto-monnaies sont décentralisées, ce qui signifie qu'ils ne peuvent pas réagir par une autorité centrale comme une banque centrale. Donc la crypto-monnaie هي واحد العملة رقمية اللي كيعتمدوا مثلا نقولوا في la production ديالها على واحد les relations mathématiques باش تكون sécurisée. وواحد الخاصيه اخرى ديال la crypto-monnaie اللي هي la décentralisation. شنو كنقصدوا بها؟ كنقصدوا بها ان la crypto-monnaie هي واحد la monnaie اللي ما كتخرجهاش واحد l'autorité centrale. مثلا بحال les billets, la banque centrale هي الوحيده اللي عندها الحق تنتجهم. La monnaie, la crypto-monnaie كاين بزاف ديال les institutions اللي كيقدروا يخرجوها, donc la valeur ديالها ما كتعتمدش على واحد l'autorité centrale. دابا غادي ندوزو la section 4 اللي هما les agrégats macroéconomiques monétaires. اول حاجه غنشوفوها هي la masse monétaire. C'est l'ensemble des moyens de paiement et des actifs facilement convertibles en monnaie. Donc la masse monétaire كت regrouper كاع les moyens de paiement اللي كاينين في واحد l'économie. مثلا غادي نلقاو في المغرب la masse monétaire كت regrouper les billets, les actifs financiers, quel que soit actions, obligations. المهم هادشي غادي نشرحوه en détail في les différents agrégats اللي هما M1, M2, M3. نبداو ب M1. M1 mesure la masse monétaire au sens étroit. Il recense les actifs liquides, divisibles, transférables et son rendement et son coût de transaction. Donc في M1 كنلقاو les actifs اللي كيكونوا liquides. مثلا دابا M1 غادي نلقاو بلي كاينين فيها la monnaie fiduciaire plus la monnaie scripturale, وكنعرفوا ان la monnaie fiduciaire و la monnaie scripturale هما les formes les plus liquides ديال la monnaie. Plus liquides كنعني اننا نقدروا نستعملوهم فوق ما بغينا. باغي تشري شي حاجه دابا غادي تمشي تشريها بديك les billets ولا les pièces اللي عندك, ما غاديش تحتاج عاد تمشي دير لهم شي transfert هم على des formes اخرين ولا شي حاجه, كتستعملهم كما هما. Divisibles اي انك تقدر تقسمهم des unités صغار. مثلا من 200 درهم تقدر تقسمها على اربعه المرات, 50 درهم, 50 درهم, 50 درهم, تقدر تقسمها على جوج المرات. La même chose pour les pièces. Transférables اي انك تقدر تحولهم ل une autre forme ديال la monnaie. مثلا من les billets تقدر تحولهم la monnaie scripturale. Sans rendement كيعني انهم ما غادي يرجعوا عليك بحتى شي حاجه. Donc الا كانت عندك 200 درهم تبقى عندك 200 درهم, ما غاديش تزاد ولا تنقص, صافي, ما عندهاش واحد ال bénéfice ولا perte. Sans coût de transaction, donc الا بغيتي تخبيها ولا تبدلها ما غاديش تخسر عليها حتى شي حاجه. هنايا كما كتشوفوا هاد ال schéma هادي كتبين لينا de quoi compose la masse monétaire اللي هي M1 au sens étroit, في المعنى الضيق ديالها, اللي فيها la monnaie fiduciaire و la monnaie scripturale. La monnaie fiduciaire هي كما قلنا les pièces و les billets, و la monnaie scripturale هما les comptes existent dans les banques. ندوزو دابا ل deuxième agrégat اللي هو M2. M2 mesure la masse monétaire au sens large، أي في المعنى الواسع. Regroupe l'agrégat M1 plus les actifs liquides non transférables rapportent un rendement. Donc فاش كنسمعو M2 راه inclut فيه M1 plus des autres actifs. هاد les autres actifs هما les placements à vie ولا la quasi-monnaie. هاد les placements هادي فيهم جوج: compte d'épargne et le compte sur carnet. شنو كنقصدو ب compte d'épargne؟ هو داك le compte اللي كتكون حل في البنكه كتخبي فيه فلوس. Et les comptes sur carnet هما les comptes اللي كيتحلوا مثلا في البريد بنك، كتكون عندك واحد ال carnet، ما عندكش الحق في carte guichet، كتكون غير واحد ال carnet كتمشي كتحط فيه الفلوس وهما كيدوزو داك ال montant automatiquement لل compte bancaire اللي انت حل عندهم. ندوزو دابا M3, c'est la liquidité globale de l'économie. Elle rassemble toutes les actifs, les moins liquides, non divisibles, rapportent un rendement, ont un coût de transaction. Donc, فاش كنقولوا M3 كنقولوا M1 plus M1، les actifs اللي كاين في M1 و M2 و des autres actifs. هاد les autres actifs هما des actifs moins liquides، donc ما فاش تبغي تستعملهم خاصك دير des opérations باش عاد تحولهم la monnaie اللي كتكون liquide، non divisible، ما كتقدرش تقسمهم بحال la monnaie fiduciaire، rapportent un rendement، donc مع le temps يقدروا يديروا لك des bénéfices، ont un coût de transaction. M3 elle compose M2، و M2 قلنا هي M1 plus la quasi-monnaie. Donc راه M3 راه كي inclut toutes les actifs، soit la monnaie اللي قلنا كاينه في ال M1 ولا اللي كاينه في ال M2 plus les certificats de dépôt. Les certificats de dépôt, ce sont des titres de créances négociables créés par les banques، باقيين غادي نقراوهم من بعد. Les comptes à terme et échéance fixe هما les comptes de blocage d'argent، donc فاش كتبلوكي الفلوس راه هاد ال blocage كيكون في هاد les comptes à terme et échéance fixe. Les valeurs données en pension فيهم les actions ou les obligations، les titres d'OPCVM et dépôt à terme، حتى هما يكونوا فيهم واحد les actions et obligations ديال les OPCVM، وكاينين les dépôts en devises. Dernière partie في هاد la section هما les contreparties de la masse monétaire. شنو كنقصدو ب les contreparties de la masse monétaire؟ هما les sources de création ديال la masse monétaire اللي هي M1، M2 et M3. فاش كنبغيو نكريو la monnaie ما كنكريوهاش من والو، تيكونوا des opérations اللي كنقدروا à partir lesquelles نكريو la monnaie. اول وحده créance nette sur l'extérieur اللي كنقصدو بها entrée de devises. Donc فاش كتكون une entrée de devises كتكون automatiquement une création ديال la monnaie. ثاني opération crédit à l'économie وهي l'octroi de crédit. Les crédits à l'économie شنو كنقصدو بهم؟ هما les crédits octroyés par les banques commerciales. هنايا خاصنا نفرقوا ما بين جوج ديال الانواع ديال les crédits. اول واحد هو فاش كيكونوا les banques كي octroient des crédits à partir un financement non monétaire. Donc فاش la banque كتعطي des crédits à partir من دوك les épargnes اللي déjà جمعات، مثلا انا وانت وواحد اخر حطينا des crédits عند la banque، حطينا des épargnes عند la banque commerciale، و à partir دوك les épargnes هي خرجت des autres crédits. هنايا ما كايناش une création monétaire. في الحاله الثانيه العكس، la banque ما عندهاش les épargnes منين تخرج، donc ما عندهاش la liquidité اللي تعطيها في les crédits. شنو كدير؟ كدير واحد ال refinancement من la banque commerciale، من la banque centrale. La banque centrale بحال كتصنع واحد الفلوس، ودوك الفلوس هما اللي كي octroyer بهم les crédits. في هذه الحاله هذه هي la création monétaire. اما الحاله الاولى ما كتعتبرش création monétaire. ندوزو لثالث opération، créance sur le trésor. اول حاجه خصنا نعرفوها هو شنو هو le trésor. Le trésor هي الخزينه العامه للمملكه، واللي هي كتكون مسؤوله على les emplois و les ressources ديال الدوله. مثلا هي اللي كتجمع الفلوس ديال الضرائب، هي اللي كتجمع الفلوس ديال الثروات اللي كيخرجوا، مثلا الفوسفات، مثلا الشركات اللي خدامين ديال الدوله، l'ONSF، l'OCP. هاد الفلوس هي اللي كتجمعهم وهي اللي كتعطيهم les ressources فين يمشيو. Donc هي اللي مسؤوله على هاد الشيء. شنو كنقصدو ب créance sur le trésor؟ كما كنعرفوا au Maroc ديما le budget de l'économie، le budget ديال المغرب كيكون déficitaire، donc les emplois كيكونوا اكثر من les ressources. داكشي علاش le trésor كيكون en besoin de liquidité. Le besoin de liquidité ديالو من كيجيبو؟ Soit من les crédits internationaux، من les fonds internationaux بحال البنك الدولي، ولا كيعتمد على la banque centrale. La banque centrale كتعطيه واحد le crédit، هذيك الكريدي كتسمى avance sur le trésor، وحتى هي source de création ديال la monnaie، حيت ديك la monnaie ما كانتش في la masse monétaire حتى. حتى تعطات ديك l'avance عاد في دوك الفلوس دخلوا la masse monétaire. وهذه هي اهم حاجة خاصنا نركزوا عليها في la création monétaire، هي ان la création monétaire هي فاش كنحطوا واحد la monnaie جديدة في la masse monétaire، ماشي هي فاش كنحولوا من واحد النوع ديال la monnaie ل monnaie اخرى. هاد الثلاثة ديال les opérations هما les principales sources de création monétaire.